Jadi lu kalau yang mobil tua, nggak usah pakai termostat. Termostat ini di sini tekanan. Ini tekanan ini yang muter ini water pump. Water pump lu kalau udah tua mana kuat ngangkat ini. Ini keras banget, keras. Tuh. Tak gua aja pakai tangan dua keras. Ya kan gimana mesin bisa? Gua aja nggak kuat, gimana mesin kagak rusak. Nah, jadi ini harus dibuang. Untuk mobil tua harus dibuang. Siapapun montirnya bilang sama dewa mesin, gua hajar semua tuh, bangsat semua tuh, sampai masang ini.